Un aliansa no solamente importante pa Aruba y Merca, pero tambe pa Corsou, caminda cu Maribel Gomez, Meester Maribel Gomez, cu ta forma parti di David Legal, tambe lo tin influencia grandi for di su base na Corsou. Pa nos e ta algo grandi di a join un bufete internacionalmente conoci como Diaz Reus. Ja, kico esaki ta significa pa bo mes como persona, pero tambe formando parti di un bufete? Ja, e ta un extra challenge pa nos, no? Semper nos a brinda nos servicio di miho forma posibel nos clientenan y nos ta spera cu e aliansa nobo aki nos por yega nos clientenan un servicio mas mas leu. Ki bo base na Kòrsou? Ki esaki ke ta signifiká òf ke ta diferente? Bueno, ami ta di focus hopi, mi mi ta hasi mi tin un algemene praktijk, pero en general ami ta hopi di focus riba derecho kriminal, tambe familiar, y mi ta kere ku ya awor aki nos tur sa ku ya kriminalidat ta grensoverschrijdend, dus e ta algu ku mi ta kere ku por tòg trese e aliansa por trese nos extra challenge, no? Ami ta di focus hopi, mi mi ta hasi mi tin un algemene praktijk, pero en general ami ta hopi di focus riba derecho kriminal, tambe familiar, y mi ta kere ku ya awor aki nos tur sa ku ya kriminalidat ta grensoverschrijdend, dus e ta algu ku mi ta kere ku por tòg trese e aliansa por trese nos extra challenge, no? Bueno, esaki ta algu ku nos tin nos ta bezig kuné for basta tempu i ku awor aki a wòrdu konkretisá. Ta kere mi lo sigui traha i brinda brinda mi servisio na mi kliente di e mihó forma posibel.